Atleta husi ADR União espresa sentimentu moris iha dame hodi simu festa Natál no Tinan Foun tinan 2022. Hanesan atleta, hanesan joven, sentimentu, ita sente, ha'u sente agradese, no ha'u sente feliz, tanba bele atu bele finaliza ona tinan ne'e ho di'ak, no mós bele simu ona bensaun ne'ebé Maromak nian to'o ohin loron. No relasaun ho Natál ne'ebé mak iha, ho Jesus nia moris hi'as, ho fiar metin katak sei hetan bensaun foun, ho Jesus nia moris hi'as, ho Jesus nia prezensa, ho Maromak nia prezensa, bele halo ha'u mós joven sira hotu, iha Timor laran bele unidade di'ak liután, bele iha amizade, bele iha fraternidade, no kontribui ba pás iha Timor ne'e. Hanesan joven, hanesan mós atleta, ba ha'u-nia maluk atleta hotu, ba ha'u-nia joven sira hotu, ha'u-nia belun joven sira hotu. Liuhusi Natál ida-ne'e, ita selebra ba, ita ksolok ba ho dame, ksolok ba ho pás, atu nune'e kuidadu nafatin saúde. Depois ho tinan foun ne'ebé mak sei mosu mai, espera katak ita iha prestasaun di'ak liután, ita iha dezenvolvimentu desportu ne'ebé mak di'ak liután, atu nune'e mós bele kontribui ba dezenvolvimentu desportu iha Timor Leste. Sin. Tuir ha'u-nia hanoin, importante tebes simu Natál ida-ne'e, tinan, simu Natál, tinan foun ida-ne'e, ha'u sente ba oin, ami-nia povu sei sai di'ak, ita kontribui ba. Ha'u-nia feliz Natál i Ano Novo ba ha'u-nia kolega atleta sira. Espera katak ita hotu simu Natál ho ksolok. I ha'u-nia mensajen ba atleta sira nafatin kuidadu an, atu iha tinan oin mai ita bele kontinua nafatin ita-nia atividade desportu. Ha'u dezeja ba jogadór sira hotu-hotu, ho nia família tomak, Natál ida-ne'e bele Na'i kosok-oan, dahun di'ak atu 2022, ita bele hakat baruk liután, ita bele hadi'a ita-nia moris di'ak. Natál lori dame no domin, esperansa boot ba tinan oin, nakonu ho bensaun Na'i Maromak. Reportajen Germandina Xavier, Televizaun Timor Post.